Tak kandani ya Rek ya. Mojopahit itu hancur karena 3 hal. Satu, karena ada luapan lumpur sangat besar sehingga pertanian rusak dan infrastruktur ekonomi Mojopahit hancur. Itu di daerah Delta Mojokerto di Desa Canggu, Metune. Itu ada 5 titik lumpur. Dari laporan satelit Rusia ada 5 titik lumpur di daerah Gresik, Tuban, Krian, Mojokerto dan Sidoarjo. Itu bencana pertama yang membuat Mojopahit lemah. Yang kedua, pertentangan antara para priagung dan para bangsawan sendiri yang royokan kekuasaan. Prabu Brawijaya kelima itu punya anak sejumlah 117. Untung ada Sunan Kalijogo yang mendistribusi peran mereka di banyak tempat di seluruh Indonesia, diperdikan-berikan, sehingga orang Jogja, orang Kebumen, orang Purworejo, orang Gunung Kidul, orang Bantul, semua itu turunan Brawijaya ya, yang pimpinan-pimpinannya. Nah, bencana yang kedua adalah pertentangan antara para bangsawan. Bencana ketiga adalah datangnya Portugis ya. Jadi tidak ada pertentangan dengan Islam. Karena selama ini banyak asumsi bahwa hancurnya Mojopahit karena datangnya Islam. Pernah terjadi bentrok dengan kelompok Islam, yaitu bapaknya Sunan Kudus yang namanya Sunan Ngudung, sehingga Sunan Ngudung mati dibunuh oleh anak keduanya Brawijaya V yang namanya Adipati Terung, yang waktu itu menjadi pangapnya militer Mojopahit. Tapi kemudian Sunan Kalijogo ambil inisiatif luar biasa, mengutus Sunan Kudus yang bapaknya mati di Mojopahit dengan 8 orang anggotanya untuk menuju Mojopahit, membawa suratnya Sunan Kudus berpakaian putih-putih dan kuda putih, yang suratnya isinya adalah bahwa Sunan Kudus, itu surat Sunan Kalijogo, Sunan Kudus dengan kedatangannya ini ingin menyatakan bahwa dia sudah mengikhlaskan matinya bapaknya dan sudah memaafkan yang membunuhnya dan mengajak bersama-sama untuk mencari kebenaran ya, bebener, pebener, lan kawicaksanan. Ini cerita sedikit untuk ngelapai Wawan. Kemudian akhirnya terjadi bedol negoro, terjadi perpindahan besar-besaran karena memang ada lumpur yang luar biasa, sehingga kemudian berdirilah kerajaan di Gelagah Putih yang namanya Demak Bintoro, dan itu seluruhnya yang menjadi political operatornya adalah Sunan Kalijogo. Nah, kemudian Mojopahit menjadi semacam provinsi yang menjadi gubernurnya waktu itu seorang Cina yang namanya Nyolaiwa. Nyolaiwa ini mati karena tidak bisa membangun kembali Mojopahit sebagaimana yang dicita-citakan oleh rakyatnya yang lama, sehingga dia ditawur sehingga mati dewe. Dan hancurnya Mojopahit sampai hilang istananya itu diserbu oleh Girindrawardana dari Kediri. Nah, Girindrawardana Kediri tidak pernah menjadi bagian dari Mojopahit. Apa sebabnya? Mergo ndek mburine ana Tulungagung. Ngono lho Rek. Iki dolekno. Aku iki mek ngene iki mek ketok ngono tok. Aku gak ero temenan. Nek salahno nek anjene kon duwe data, nek gak duwe data percaya. Lah ngono sih. Ya ngono Rek. Mergo ana Tulungagung ndek mburine. Tulungagung iki kedung di mana seluruh bangsa Jawa harus belajar. Gedung itu kan tempat wingit, tempat di mana pantulan cahaya dari langit itu ada di situ. Kita harus belajar ke sini. Kediri itu kan kue balio nang awakmu dewe. Jadi Kediri tidak pernah ikut Mojopahit karena dia menjadi semacam oposan sejarah, bahwa Mojopahit sekuasa-kuasanya tetap harus, jangan sampai keteladuk, jangan sampai adigang adikung adikuno, tetap harus balik nang awakmu dewe. Jadi dia penjaga gawangnya Pulau Jawa, dan tidak mampu Kediri menjadi penjaga gawangnya secara politik kalau tidak ada kekuatan kebatinan di Tulungagung. Ngono Rek. Lah kon saiki lho lolo iku gak cocok ya. Jadi dolek ana temenan Rek iki temenan. Saya menembus Tulungagung itu tidak mudah juga gitu loh. Bahwa kudu kompromi, kudu nyang-nyangan, kudu segala macam. Itu ya teman-teman sekalian ya. Oleh karena itu mudah-mudahan Blitar, Kediri, Tulungagung pada suatu hari akan menemukan peran sejarahnya untuk seluruh Nusantara Republik Indonesia.
Kalau kalian tidak tahu siapa diri kalian sebagai pemain bola, ya gak iso nyaduk bal nang ndi lak ngono harus ngomong. Maka temukan. Jombang saja sampai hari ini itu belum bisa menentukan hari lahirnya kapan. Jadi kalau ono ulang tahun kota Jombang gurung ono sampai saiki. Mergo sampai saiki gurung ro. Lah wis ah. Jeneng Jombangnya gak ro iku asal usule iku apa? Iku jeneng wong ta jeneng warna ta jeneng kembang ta jeneng wit. Anda juga nanti saya bisa kasih bahan kepada Anda bahwa di Pulau Jawa ini hampir semua nama-nama desa itu umumnya diambil dari nama pohon. Tanjung, Mojo, apa menalian Jati. Apa sebabnya wit jati itu disebut jati? Itu kan sing jenengno wong Jawa. Mulane disebut jati mergo dheke sing paling idek karo jati ning urip yaitu keabadian. Sing paling awet, sing paling kuat iku wit sing kemudian disebut jati. Mulane ketika Sunan Kalijaga gak nyejo nugel ndase orang-orang iku terus digaduk meneh dikei serpian kayu jati, gak kayu trembesi. Ya kayu jati. Kemudian menjadi simbolis menilai bahwa nek awakmu kepingin ke diri, kepingin kembali kepada keabadian mau sejati, jangan sampai otakmu nalarmu dengan hatimu berpisah, harus bekerja sama terus menerus. Mulane gurumu ojo tugel, kudu disambung nganggo kesejatian hidup, yaitu serpian kayu jati tadi. Wah Jawa top jane. Cuman karena dibikin tidak percaya diri oleh negara barat, kamu dibikin tidak percaya kepada Jawa, kamu dibikin tidak bangga dengan Jawa, ya. Kamu lebih bangga menjadi orang barat. Saiki ditambah meneh lebih bangga jadi wong Arab. Jik kait berangkat umroh wis nganggo pakaiannya Abu Jahal. Kait nang Juanda lho. Wis nganggo pakaian Abu Jahal. Rumangsamu sing kaya ngono iku Nabi Muhammad tok. Abu Jahal pakaiane ya ngono iku padha ae. Dadi aja merasa terus kon luwih muslim timbangane wong sing kaosan kaya arek-arek iki hanya karena kamu pakai gamis dan serban. Gitu loh. Aku seneng aku nek ndelok wong pakaian ngono iku ya Allah Abu Jahal kae ngono. Ya apa wong itu masalah etnik pakaian lancar di Arab itu yang ngono iku mosok dadi misalnya pakai celana cingkrang nyun sewu ya Didik ya. Itu kan ngene lho rek. Asal usule Kanjeng. Jadi di Arab iku nek lah padang pasir, debu dan seterusnya. Semakin kaya orang di sana semakin landung, ngerti landung. Semakin berumbai-rumbai pakaiannya. Kayak saiki nek Lady Di biyen lah roke itu sampai disueret ya. Jadi pakaian yang ngelember sampai lemah itu kan lambang dari kekayaan. Nah Kanjeng Nabi kono ojo sombong asli ngono iku. Tapi bahasane pakaianmu ojo sampai lengser lemah, nek iso cukup ndukure apa iki mata kaki. Ngono lho. Jadi itu sebenarnya kalau bahasa simboliknya ojo umuk, ojo pamer, ojo sombong. Wong Tulungagung kudu paham iki. Sebab Indonesia iki meneh-meneh nek wis kepepet, kudu entuk pitulungan kang agung. Dan kudu Indonesia kudu sinawi sejarah Tulungagung biyen ana apa, ana pendeman apa ndek kene iki. Nggih kene iki rada wingit, iki rada angker kene iki. Lho aku suwe iso nembus kene iki suwe. Belum 4 tahun saya bisa nembus ini kan biyen iku mesti dihalang-halangi karo jin macam-macam ndek kene. Lho temenan iku. Baru 3 tahun ini kira-kira saya bisa lanyah karo Tulungagung. Karena memang di sini ini tempat yang harus dipelajari oleh Indonesia. Nanti kita bareng-bareng Kiai Kanjeng bagaimana caranya kita mempelajari sesuatu. Nek kon kepingin nang ngarep adoh kon kudu ambil jarak ke belakang juga jauh. Ya tak gak. Nek kon kepingin nyaduk banter kudu sikilmu nang mburi utawa mundur set baru penalti lak ngono. Ana ta penalti nek ngadeg ngarepe bal. Lak mesti mundur 4-5 langkah, betul ndak? Nah kita kan tidak mau mundur karena yang di belakang itu selalu kita anggap lebih buruk, lebih bodoh, betul enggak? Nah nggak boleh, kita harus mundur ke belakang, harus lihat ke belakang.
Kita harus menghargai Gajah Mada, harus menghargai Sunan Kalijogo, harus mempelajari semuanya mbah-mbah kita. Ngono ya Pak Muzamil ya. Oke. Sekarang sebelum saya teruskan dengan nomor, saya persilakan Bapak-bapak barangkali ada respon sampai ke tingkat ini. Menawi wonten? Belum ya. Kalau tidak ada, Pak Muzamil, pendidikan itu kan orang mencari toh Pak. Iya. Mencari supaya misalnya gini, ono wit blinjo. Nek kon gorong roh blinjo kan gak roh kate lapo diapakno iki blinjo iki, dipangan langsung gak enak. Nggih ta mboten? Lombok biyen ku kira-kira pirang abad Lombok iku gak diapa-apakno. Sop tau ono wong jajal dipangan langsung dilepeh kita mboten. Terus berabad-abad gak ono wong jemok Lombok iki panganane setan, mesti ngomong ngono to. Lho saiki kok Lombok iku penting. Mergo nemokno kreativitas yang namanya sambel. Mbak bisa masak? Bisa masak ya Pak? Bisa nyambel? Bisa nyambel sih ya. Pirang macam sambel sing sampean iso gawe? Sambel ulek, sambel korek, sambel terasi, sambel tomat. Napa malih? Jajal ono piro ayo? Sambel bawang, sambel apa meneh? Sambel korek, sambel kecap. Sambel kecap, apa meneh? Sambel terong, ya apa meneh? Sambel setan, sambel demit, sambel gendruwo, sambel tok-tok ugel. Di Belanda ada sebuah perusahaan yang namanya Konimax. Produksi utamanya adalah sambel. Itu karya mbah-mbah kita, orang Belanda yang jualan di Eropa dan seluruh dunia. Botol cilik ngene isine sambel, ada 26 macam sambel. Ono sambel Gandaria, ono sambel muacul, 26 tak hitung pokoke. Lah iya, wong mbah sing gawe. Wong liya sing memproduksi, kene sing tuku lak goblok kae dhewe. Kita betul. Lah kudune kene sing memproduksi karya mbah-mbah kita jual ke dunia kan ngono. Ya. Saiki warung-warung di restoran sing Jawa-Jawa iku lak sing dodol Cina-Cina sing akeh kita mboten. Cek gobloke kono iku. Kita mboten. Wong iku dak mbahmu. Karya kita sendiri mbok kon sing dodol Cina sing tuku lak ngono. Kudune lah kok walik iki. Dan ini ternyata gamek sambel tok Pak. Sepatu sing gawe di Bandung dikirim nang Italia didol rene meneh. Terus kon tuku, wah ki Italia ndak semua iku Bandung iku, Tangerang iku. Dan itu tidak hanya sepatu, minyak juga, minyak itu loh, bensinmu itu loh. Ngeruk ndek kene, nambang ndek kene dikirim nang Jopo, didol meneh rene. Dan tuku kabeh. Hampir semua produk seperti itu. Pesawat Boeing ya, iki pesawat sedang mulai kacau-kacau utangnya kakean ya. Aku gak ngomong pesawat yang mana. Dulu presiden sebelum yang sekarang itu melegitimasi menjamin pembelian sekitar 200 sampai 300 armada pesawat beli dari Boeing ya. Terus digawe saiki sing paling akeh dhewe pesawate dijamin oleh negara. Seharusnya negara jangan menjamin swasta, yang dijamin harusnya BUMN. Misalnya Perpati yang sekarang mati, Garuda sekarang mengalami kesulitan, hutangnya terlalu banyak dan ini bisa bangkrut kapan-kapan, gitu ya. Karena saya ikut nanganin itu, dikongkon melok nangani ngono-ngono iku lak gendeng. Lah aku iki roh apa? Tapi aku disambati teko nang aku tak mbrek. Ya. Nah, kon tak kandhani sawangane gawe di Amerika sing jenenge Boeing atau Airbus di Perancis. Tapi perangkat-perangkatnya gawe di Bandung. Bandung kirim nang Amerika dituku kene meneh coba lah goblok ya arek. Indonesia iki Masya Allah ci apike atine ya. Jadi bijaksana karo goblok iki rada meh-meh padha. Konteksnya aja. Iya toh?
Makanya di Maknya sering saya minta Anda waspada terhadap konteks nilai. Misalnya pelit karo hemat iku meh padha lho. Ya, apa meneh boros karo loman meh padha. Keras kepala karo konsisten padha lho. Ah, ya apa kon kate ngarani iku konsisten tak ndase atos. Nah, Anda harus tahu, Anda harus objektif, harus bisa melihat kebenaran dengan presisi nilai yang tinggi. Betul enggak? Saiki ono liberal, radikal segala macam. Terus seolah-olah ono wong sing radikal tok, ono wong sing liberal tok. Iki ya goblok. Gak ono. Radikalitas kita punya. Liberalitas kita punya, moderat kita punya, dan kita menggunakannya pada saat yang tepat. Ketika kon memutuskan aku ngerabi arek iki, iku radikal ta moderat? Wong kon oleh ngerabi kok oleh kon njupuk mek situk, radikal ta gak? Dari 50 loh, dari 50 wedok kon milih situk lah radikal. Jadi kalian seorang radikalis. Bener ta gak? Begitu kon rabi, kon liberal ta gak? Ketika belum rabi milih arek wedok ya liberal rek. Aku ya iko ya oleh, iko ya oleh, iko ya liberal. Begitu wis rabi oleh liberal tak kan. Begitu wis rabi ya apa Dek, bengi iki sampean karo tangga sing ndi? Aku tak karo sing iko ya ngono. Iku jenenge liberal. Begitu rabi kudu konservatif, kudu ortodok nek perlu, kan begitu. Jadi semua ada tempatnya masing-masing. Makanya kayak tadi Pak, apa namanya, policy diterjemahkan menjadi kebijakan. Menurut aku gak tepat. Violence diterjemahkan menjadi kekerasan. Menurut kalian bener gak? Violence itu kekejaman, kelaliman, bukan kekerasan. Nek kekerasan kudu, kekerasan diperlukan lah. Belummu itu nek gak keras, kon rabi nek gak keras gaya apa kan? Jadi kekerasan sangat diperlukan. Ya apa arek iki? Bener tak gak? Kekerasan perlu tak gak? Lah terus anak-anak tentara kok kelemah-kelemeh. Terus tentara ini pro kekerasan. Ya gak, tentara ya kudu ngene ya. Polisi ya kudu tegak. Masa polisi melengkung ini? Jadi jangan tertipu oleh pendidikan barat. Jangan ikut-ikut. Kalian harus punya kemandirian dan kemerdekaan berpikir sendiri. Kalian jangan mau digolong-golongkan, ya. Ngono ya rek ya. Nyuwun sewu ya, aja meneh kok sing liberal, radikal, fundamentalis. Masa urip gak fundamental? Ya urip kudu fundamental. Masa ana omah gak ana pondasine. Masa melaku gak ada pijakan. Hidup itu fundamentalis dan saya seorang fundamentalis. Kok saiki fundamentalisme itu sama dengan teroris kan gitu. Harus fundamental. Aja meneh kok sing barat-barat, sing Islam dhewe iku lho. Kon saiki wis mulai gak iso duwe skala prioritas. Pak Muzamil, ada yang paling gampang wis ono dele, ono tempe penyet. Ngono ya. Ya. Iki Islame sing tempene ta sing delene? Nek kon ngomong Islam itu dele ta tempe? Kenapa? Dele gaenane sapa? Dele ciptaan, tapi tempe iku budaya manusia. Betul. Nah, Islam ciptaan siapa? Allah. Berarti delenya adalah, Islamnya adalah dele. NO Muhammadiyah, dele apa tempe? Tempe. Wes. Upama gak ono tempe ya apa kon? Apa-apa tak gak apa-apa? Gak apa-apa, sing penting ono dele. Gak ono tempe gak apa-apa, meneh iso gak ya apa liyane lak ngono. Apa saiki wong lebih mementingkan tempe daripada kedele? Apa wong saiki wedi kalangan NU tapi gak wedi kalangan Islam? Apa wong-wong saiki kok kualik pikiran iya tak gak? Ngono lho rek. Dadi aja kualik gitu ya. Nek gak ono Islam kait modar, tapi nek gak ono NU gak ono Muhammadiyah ya gak apa-apa. Bahkan gak ono NKRI jane gak apa-apa.
Ojo rame-rame ya. Ojo GR ya. Kon jek 72 tahun lo ya. Singosari 92 tahun, Mojopahit meh 400 tahun. Ya. Mojopahit meh 400, enggak sampai 300 tahunan lah. Demak berapa tahun? Coba dipelajari. Nek karo Pajang tak anggap Pajang itu kayak Pak Habibie diluk ngono tok. Tapi Mataram 400 tahun luwe. Jadi kalau kamu bilang NKRI harga mati, dipikir apa nih sing harga mati? Wong wis tangane wis kok tugel-tugel. UUD 45 wis kok amandemen. Iku lak sikile wis kok ketok. Nggih ta mboten? Saiki pincang kon mlakune. Lah kok harga matiku sikil sing diketok ta ketokane. Aja sombong-sombong kan. Pancasila, aku pembela Pancasila, tapi aku ngomong nang temen dah kon Pancasila itu, temen dah. Wani temen kon karo Pancasila. Sak dunya gak ono sing wani lho, katanya Pancasila. Kan lho nek ono Pancasila berarti ono sapa sing ngono. Dalam hidup kita ini yang nomor satu ada siapa kalau pakai Pancasila? Ada Tuhan yang Maha Tunggal, ada Allah Subhanahu wa taala kalau menurut Islam. Aku takon. Nek kopluk lah mek kok gawe kuplukan. Sandal kok gawe sandalan, meja kok gawe nulis. Lah ngono. Nek sego kok pangan, nek Gusti Allah iku kok apakno? Gusti Allah iku apamu? Karyawanmu, stafmu, pemilik saham. Kalau dia pemilik saham berapa persen Allah? Sing nyukulno rambutmu sapa? Allah. Kon iso ngodot dhewe rambutmu, jambak jenenge iku gak ngodot wis ya. Kon berkuasa atas detak jantungmu tidak, kon berkuasa atas berhentinya tumbuh alismu. Iki leren iki, bayang ana iki gak leren lak ruwene bendina ngene ya, leren lho iki. Iki wis gaib iki, nek menika cukur meneh ta gak? Mari ngono lek sak senti setengah senti leren iki ya. Jadi hakikate alis iku cukul taga. Nek cukul buktine meneng ngene. Tapi nek kon ngomong gak cukul, keroken lak cukul. Dadi sing bener ndi cukul ta gak cukul? Ayo. Wong kon iku alis gak ro kate Pancasila. Ya aku gak apa-apa, aku iki mek nggodho. Temenan ta nek Gusti Allah, nek pemilik saham, berarti siapa yang menentukan polisi Indonesia kalau ada Allah? Pak Rektor punya kampus, Pak Rektor yang menentukan gedung itu untuk apa ya? Mahasiswa mlebu jam piro, dosennya oleh gaji sak piro, Pak Rektor dan stafnya yang menentukan. Karena dia yang jadi rektor, karena dia punya saham misalnya gitu ya. Oleh tagak mahasiswa menentukan sendiri kuliah jam piro? Apa nganut karo peraturan Pak Rektor? Jadi tujuan hidup manusia siapa yang menentukan? Allah. Haluan garis besar haluan negara Republik Indonesia yang menentukan siapa? Kok manusia? Lu cari dari Gusti Allah. Oleh kon menentukan. Sampean di arek-arek nyilih motor. Sing nentokno motor iku oleh didol tegak sampean areke. Yang punya toh. Nah yang punya hidup ini siapa? Yang punya lautan Jawa siapa? Yang punya pulau dan gunung-gunung di Nusantara siapa? Jadi kamu mau ngambil tambang berapa, yang menentukan siapa? Yang bikin aturan siapa? Allah. Tahu pemerintah takon nang Gusti Allah. Kau nganggo Pancasila kudu takon. Kau nek gak Gusti Allah mengkrik jare Pancasila. Gak tahu takon aku ya apa kan? Seluruh yang kita lakukan sebagai individu, masyarakat, bangsa maupun negara, yang menentukan kemana perginya, boleh apa tidak boleh apa adalah Tuhan yang Maha Esa. Bener tak gak iki? Tahu takon nglakoni sing dikarepno Gusti Allah di Indonesia. Kon utang sak unuke wis njaluk izin tak gurung?
Lak durung sih. Iya nek sing ngene Gusti Allah dhewe, jare Pancasila sing ngene iki Israel. Jelek teko. Pancasila ndasmu ngono kan. Dikipatno kan kok. Ya, ngono ya Rek ya. Oke. Ini pendidikan bukan ini. Pendidikan harus mengerti persis di mana engkau berada, mau kemana gitu ya. Kayak bal-balan lah Rek. Nek kau bal-balan mlebu lapangan gak ro posisimu kon iso nyaduk ta gak? Kon gak ro kon iku bola A ta bola B. Terus nyaduk balmu nang ndi? Iso nyaduk ta gak? Lah ya nek kon gak ro posisine Allah nyaduk bal nang ndi uripmu iku. Wong kon gak ro kon iku belo Myanmar Kamboja ta Indonesia. Kon iku kudu ro kon iku kesebelasan Indonesia. Itu pun kamu harus tahu kon iku kiper ta striker. Nek kon garo kon iku kiper, kon katanya dobal nang ndi? Kan kudu ro posisine gelandang ta, striker ta, back ta, penyerang ta, kiper lah ngono. Kon rumangsamu striker padahal kon kiper melayu nang ngarep kon. Akeh ta gandhe Indonesia ngono iku. Kudune kiper malah pelayon nang ngarep nglebokno bal ya ta gak? Malah bale didoli nek ndi-ndi. Gitu betul. Oke, wes iki sekedar contoh. Ayo kita mengetahui itu semua secara setepat-tepatnya karena aku mengandalkan engkau semua wahai anak-anakku untuk memimpin Indonesia yang baru, Indonesia yang lebih dewasa, Indonesia yang lebih matang, Indonesia yang lebih cerdas, Indonesia yang lebih bijaksana untuk menjadi mercusuar memancarkan cahaya ke seluruh permukaan bumi. Amin ya rabbal alamin. Tak kandani ya Rek ya. Mojopahit itu hancur karena 3 hal. Satu, karena ada luapan lumpur sangat besar sehingga pertanian rusak dan infrastruktur ekonomi Mojopahit hancur. Itu di daerah Delta Mojokerto di Desa Canggu, Metune. Itu ada 5 titik lumpur. Dari laporan satelit Rusia ada 5 titik lumpur di daerah Gresik, Tuban, Krian, Mojokerto dan Sidoarjo. Itu bencana pertama yang